Бүгүн аһаҕастык биэриибитигэр уйулҕа кыһалҕаларын ырытабыт. Билигин дьону кыһарыйар кыһалҕа үксээн, киһи муунтуйар, ыксаан ылар санаата бүктүһэр. Ситэ аһаабат, ситэ утуйбат киһи хайдах үөрэҕи ылынарый, хайдах үлэни кыайарый? Санаа түһүүтэ, ыксал уонна депрессия, стресс туруктарын туһунан мин бүгүн уйулҕаһыт Октябрина Рыкунованы кытта көрүстүм. Октябрина үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Бу мин ааттаан аһарбыт оттон туох диэххэ сөбүй бүгүҥҥү күн уйулҕа хайысхатыгар ордук элбэхтэ көстөр көстүүлэр төрүөттэрэ туохханый? Бу ыксал санаа, тревожное состояние диэн, депрессия, стресс, паническай атака диэн бу холоро өйдөбүллэри биһи ордук күннэтэ элбэхтэ истэбит. Сөпкө этэҕит. Аан дойду үрдүнэн 4% киһи, ол эбэтэр мөлүйүөнүнэн киһи итинник турукка тиийэн кэлэр. Уонна ити ыарыы дэнэр. Министерство общее здравоохранение көрдөххө, билигин биһи даҕаны куораппытыгар, республикаҕа, Россия үрдүтүнэн 90% киһи өссө даҕаны уйулҕаһыттарга тиийэ илик уонна итинник туруктарга кэлэн бараннар, иҥнэн хаалан баран неврологтарга, атын специалистэргэ кэлэннэр аһаҥа онтон уйулҕаһыттарга эрэ тиийиэхтэрин сөп. Уонна элбэх баҕайы киһи хайдах көстүүлээҕий, хайдах ону билиэххэ сөбүн, бу мин билигин инник турукка кэллим диэни билбэттэр. Уонна элбэх киһи сылдьар. Элбэх киһи оннуктаах, оннук билбэккэ сылдьаллар. Онто төрүөтэ туохханый? Холобура, туохтан сылтаан дьон ити турукка тиийэрий? Оҕо хаастан да хаалыан сөп. Бу подростковый бириэмэттэн даҕаны киһи улаатан да баран билиэн сөп итинник состояниеҕа тиийэн кэлбитин. Ол иһин бастатан туран наследственный фактор. Ол аата бу дьиэ кэргэнэ ийэтэ-аҕата, аймахтара, бииргэ төрөөбүт балтылара, эдьиийдэрэ, убайдара итинник туруктаах буоллахтарына, бу куттала үрдээн биэрэр. Онтон доруобуйа өттүттэн көрдөххө, генетика уонна уопсайынан киһи санаата мэйиититтэн эмиэ тутулуктаах буоллаҕа дии. Ол мэйиитигэр химия мозга диэн онтукайа серотонин, норадреналин, били химия мозг бэйэбит мэйиибит туохпут тиийбэтэҕинэ если не хватает веществ нууччалыы эттэххэ дии бу үөрүүнү ылынар биһиги үөрүүнү бу олоҕу көрөр вещество баар буоллаҕа дии биһи мэйиибитигэр онтукайбыт хатаан үлэлээбэтэҕинэ эбэтэр тиийбэтэҕинэ эбэтэр суох буоллаҕына аччаан биэрдэҕинэ Киһи ону сатаан кыайан ылыммат, көрбөт уонна син биир физически у него кини тоҕо тиийбэт буолан хаалар доруобуйата. Эмиэ даҕаны гормональный сбой курдук, эмиэ даҕаны витамини тиийбэт курдук буолуон сөп. Уонна ити барыта бииргэ буккуллан даҕаны, бииргэ даҕаны атын ыарыылары кытта тэҥҥэ баар буолуон сөп. Олоҕо уопсайынан бэйэтэ бу олоххо, бу опыта, бу хайдах дьону кытта алтыһан, кэпсэтэн, иитиитэ хайдаҕыттан тутулуктаах. Дьоннор хайдах бу стрессовай куһаҕан ситуациялар киһиэхэ уопсайынан тыһыынчалыыннан буолуохтарын сөп. Онно били сорох дьоннор үчүгэйдик сыһыаннаһаллар оннукка. То спокойно үчүгэйдик аймамакка, долгуйбакка, онтон сорохтор ыараханнык ылыналлар. Ол түгэҥҥэ киһиэхэ стресс буолар буоллаҕа дии. Ол стресс араас киһиэхэ араас уонна элбэх баайы стресс баар буоллаҕына совокупный стрессов теме нууччалыы эттэххэ элбэх баайы стресс икки ыйтан ордук киһи сатаан үөрбэт-көппөт иһин буоллаҕына ол аата депрессия диэн состояниеҕа кэлэр. Ону көрүөххэ наада, истиэххэ наада, ол туругу мүччү тутумуохха наада. Аймахтар көрөллөр, табаарыстар көрөллөр. Бэйэм билиниэххин наада. Бэйэм билиннэххинэ, бэйэм бу хайдах эрэ атыннык реакциялыыбын диэн долгуйар буоллаххына, оттон ону Надо обращаться. Биллэхэ надо. Эти мин оруобуна эти кэрчик кэм туһунан оруобуна даҕатан ыйытыахпын баарбытым. Холобура бу маннык турукка киһи төһө өр киирдэҕинэ, холобура бу мин чахчы бу маннык ыалдьыбыппын диэн холобура билэрий. Холобура биир кэмнээх ту биир күннээх буолуон сөп ту ол эрээри элбэхтэ буолар ыксал ыксалаах түгэн буоллаҕына холобура эбэтэр уһун кэмнээх ту. Ити чэй баайыытыы ити эттигит нитигэр паническая атака диэн тревожное расстройство диэн депрессивное расстройство ити барыта бэйэ-бэйэлэрин кытта сиэттиһэн баһан дьаллар уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык бастатан туран маннык буолуон сөп онтон маннык буолуон сөп били күүһүрдэр күүһүрэн күүһүрдэр күүһүрэн буолан иһэр ол аата бастаан долгуйуу кэлэр дии тревожное состояние уонна долгуйуу например тревожное расстройствотан туох атыннааҕый кини ыарыы буолан буолан киирэн барар буоллаҕа дии боростой долгуйуу кини бу долгуйуу били там хойутаатым или бэтэр там ким эрэ мөхтө кимниин эрэ кыырыстым ситуативно бу билигин долгуйдум хайаатым айманным диэн буолар онтон элбэх күнү уһуктуу ол туһунан токкуйдуу сылдьар буоллахпына киэһэ атаан туйбаппын ол туһунан төбөбөр маннык мысленная жвачка дии ыас курдук маннык токкуйдуу сылдьабын онно куруутун ол туһунан айманабын оннук буоллаҕына уже расстройствоҕа кубулуйуон сөп уонна ол онно паническая атака диэн били вспышка курдук буолар элбэх-элбэх бу маннык киһи санаатын, дууһатын маннык психическое состояниетын, например, туох курдук көрөбүт, маннык иһит курдук көрөбүт сөп. Ол иһиккэ буоллаҕына били мунньуллар стресс. Ону мунньуллаан мунньулла мунньуллан үчүгэйдик таххабатаҕына ол стресс буоллаҕына кэнники хаппаҕар дылы тиийэн баран эстиэн сөп. Ол эстэр түгэнэ ол депрессия. Онтон ол мунньуллар бириэмэтэ ол буоллаҕына туох буолар паническая атака предвестник депрессии. Ол это кыһыл били маннык туох самое главное били кнопка курдук. Кнопка взрыва диэби курдук оннук паническая атака өлүү туһунан өйдөбүл кэлэр киһиэхэ мин болон өрөбүн ханаата тоҕо дууһата долгуйар аҕай онно били сүрэҕэ күүскэ тэбэр давлениета үрдүүр киһи били ол аата эрдэттэн стреһи мунньубут аҕай уонна ол оннук организма дает знак Ол знага буллаҕына туох да куһаҕан буолбатах, скорайдарын ыҥыраллар, куттанан киирэн бараллар, онтон кэнники өйдүүллэр, ээ бу мин паническай атаакалар эбиппин дииллэр. Уонна уйулҕаһыттарга кэлэннэр, уонна быраастарга, психиатрдарга, психотерапевтарга кэлэннэр тибааты кэнниктэн этэллэр, оччоҕуна долгуйуман, билигин быһаарыахпыт барытын, айманыахпыт или эбэтэр кэпсэтинэн, кэпсэтиинэн, психотерапиянан быһаарыахпыт диэн этэллэр. Уонна тут эппитим курдук депрессия икки курдук буолар. Минимум да оны психиатрдар бэйэлэрэ били анамнезтарын дьоннор киһи бэйэтин били индивидуальный характеристикатын доруобуйатын көрөннөр хас биирдии киһиэхэ араас араас буолар ким эрэ иһин өр оҕустук хайыыр сылдьыан сөп били ньиэрбэтэ иһин кытаанах иһин буоллаҕына онтон ньиэрбэтэ кытааннаҕа уох били түргэн баайытык реакциялыыр түргэн баайытык куттанар долгуйар буоллаҕына оччоҕуна ото кылгас бириэмэҕэ киһи умайан хаалан сөп ону куоттарымыхха наада. Онтон эти туруктарынан холобура киһи ханнык специалистка барыахтаах холобура ити уйулҕаһыт психолог диэтибит онно этиэн психиатр көрөр диэтин холобура депрессиялаабыт киһини ханнык турукка сылдьар киһи ханнык специалистка барарый? Итини буккуйааччылар аҕай. Онно биһиэхэ оттон республикаҕа бары туохтар бааллар, эти хайысхалар. Бастатан туран психолог уйулҕаһыт, 5 сыллаах үөрэхтээх, очно үөрэхтээх буолуохтаах. Кини быраат буолбатах, хатаан айманаабат уонна тылынан эрэ эмтиир. Ол аата кэпсэтэр, үчүгэй методикалары, методтары билэн киһиттэн, били бэйэтиттэн иһиттэн таһаарар. Урукку ыарырҕаппыт ситуацияларын игин били уларытан биэрэр, билигин бу маннык куһаҕан туох эрэ буоллаҕына хайдах үчүгэйдик хатаан бэйэм реакциялыахпын сөбүй диэн ото үөрэх үөрэтэр уонна наставник курдук буолар. Онтон психиатр диэн баар. Кини быраас. Алта сыллаах үөрэхтээх, онтон ну, ординатуралаах уонна именно ол узкоспециализированный на заболевание киһи ыарыытыгар специализирующий быраас. Уонна психотерапевтым бар. Ити икки специалистка дьэр ыарахан оҕус, ол иһин ити посередине. Кини эмтиир даҕаны, эминэн даҕаны, уонна кэпсэтиинэн даҕаны. Именно психотерапевт, психотерапия методын билэр киһи. Оннук уонна неврологтар диэн бааллар, кинилэр эмиэ аныахтарын сөп. Именно антидепрессант ити туох өттүттэн. өй-мэйи санаа түттэн эмиэ. Аны туран холобура обществоҕа бу туруктары киһи доруобуйа харыстабылын эбэтэр медицина диагнозтарын курдук наһаа ылыммат. Холобура, холобура бу киһи ыарыйда диэн тумуулаата дуу, холобура атаҕын өлөрдө дуу, дьиннээх бу диагноз диэн холобура ыарыы диэн оннугу ааҕаллар. Онтон холобура бу депрессиялаабыт диэни холобура киһи ыарыы диэн хайдар ылыммат курдук. Бу тымныйбыт киһини били больничныйга ыытыллар бытта дии. Онтон бу депрессия буллаан бастатан туран киһи өлүөн баҕарар. Куһааннык отон маны көнөтүк эттэххэ олоҕо сиэрэй буолар, олох куһаҕаны эрэ саныы уонна урут уруккаттан били дьонноро төрөппүттэрэ таптаабатах буоллахтарына олоҕу уопсанан ыарахан буоллаҕына дии бу олох кэрэтин киһи көрбөт ол этэбин дии серотонин диэн химия мозга баар туох веществота тиийбэт буоллаҕына онно олоҕор түгэҕин көрбөт буоллаҕына били элбэх баайы араас араастык көстөр атын араас дьоннорго онон баран итинник турукка кэлбит киһи оттон көстөр ону оннук дьоннору больничныйга ыыппаттара олох сыыһа дии саныыбын уонна депрессияны билиниэххэ наада урут уруккаттан Ото билии билбэттэр буоллаҕа дии. Билии аҕыйах, информационнай билии наһаа билиҥ киэҥ курдук билиҥҥи курдук буолбатах. Ол иһин чинчийиибит буоллаҕына наһаа относительно недавно иһин эдэр оҕус туох буоллаҕа дии наука. Хайысха. Уонна аха хайысха уонна билигин отто сайдан иһэр. Сайдан иһэр уонна дьоннор иһин бэйэлэрэ куттаммакка хуох диэн буолбатах урут баар. Ол гынан маны үчүгэйдик билбэттэр, үчүгэйдик чинчийбэтэхтэр уонна үксүн били чэ үрэҕэлдьиир там баҕарбат чэ бу чэ хайдах гыныахпытый чэ ыһырыттын диэбит курдук ини аһарынан кээһэллэр гынан баран би куталлаах. Онтон ордук холурайын практикаҕыттан да ыллаххына бу эдэр саастаах дьон маннык турукка киирэр дуу, аҕам саастаахтар эмиэ бааллар дуу? Билигин эдэр саастаах оҕо киирэрэ элбээтэ инник турукка. Тоҕо? Отон урут эпиккэ дылы хайыллар буоллаа дии. Биһиги бу улаатаммыт тон кырбыылар охсоллор куһаҕаннык иитэллэр даҕаны үчүгэй киһи буолан таҕыстыбыт ээ диэн этэллэр дии. Ол эрээри иһин биир дьайыыта оннук күүстээх инник иитии уонна итинник ытаама мөҕөн бараннар били кэпсэппэттэр гынан баран билиҥҥи оҕо урукку курдук тулуура аҕыйах билиҥҥи поколение атын оҕус ол атын поколенияны киһи бэйэтэ оҕолору көрөн били көрөрө буолуо истэрэ буолуо уонна ол аата куһаҕан буолбатах просто кинилэр атыннар. Онно мин холобура бу бэйэм даҕаны олохпуттан ылан көрдөххө паническая атака диэҥҥэ туох диэххэ сөбүй? Түбэһэ Түбэһэ сылдьыбыт дьону көрбүтүм һэ. Холобура бэйэм даҕаны. Холобура ким эрэ айантан били туох диэххэ сөбүй? Айантан куттанар, холобура көтүүт Тэн да, аны булана ким эрэ буллаана аһары элбэх үлэҕэ аһары элбэх үлэни уонна эбээһинэһи ылан баран били онтукатын кыайбакка эмиэ били ыктарар түгэннэрэ барыта түмүллэн били хайдах эрэ киһини баттыыр курдук. Ити буллаана дьигинэ туох буллаа ди внешний фактор диэн дьайыыта буллаа ди тас бу биһи эйгэбит. Аны буллана холура мин эмиэ ааҕан ити үөрэтэн билбиппэр гормон оонньуур диэн гормон аһары барыыта дуу бу тиийбэтэ дуу эмиэ дьайар диэн ити хайдаҕый икки өттүттэн дуу эбэтэр хайдаҕый уонна ол гормоннары холоро биһи эмп иһэн дуу хайаан дуу толорон биэрэбит дуу ситэрэн биэрэбит дуу Үчүгэйдии барыта в совокупности диэхинин барыта билгэ хөпкөтөҕөт уонна ити хас даҕаны туох эттигит паническая атака диэн эттигит онтон ити куттаныы диэн фобияны эттигит һэ онтон аныгыскы буоллаа туох диэн эмиэ маннык компульсия обсессия диэбит курдук били куттаныы өй-мэйии маннык навязчивые мысли игин диэбит курдук уонна выгоранияны эттигит ити кэлэммин сынньан сылайабын диэн араас-араас тохтор баар буолуохтарын сөп кинилэр бары ото эмиэ даҕаны ник чугастар гынан баран оттон сочетание баар буолуон сөп. Киһи биир 2-3 сочетание баар буолуон сөп. Эппитим курдук, наһаа маннык мунньуллан хааллаҕына, наһаа маннык элбэх киһи барытын мунньан-мунньан баран били хайдах даҕаны гынан бириэмэтигэр тутатына конфликтары, ити сылайааһыны олоҕун уопсайынан маннык хайаатаҕына нучуотаха запусти гыннахха итинник турукка тиийэн кэлиэххэ помимо иһин биир ыарыылар эмиэ бэйэлэрин тохторун уган биэрэллэр да лепту свою иһин биир доруобуйа тохтуур буоллаа кэхтэр буоллаа дии психически физически иһин биир тэҥнэр маннык оттон бииргэ сылдьаллар буоллаа дии ону психически тиийбэт буоллаҕына иһин биир эт хаан сиин өттүтүнэн эмиэ этэллэр дии били все болезни от нервов диэбит курдук. Ол иһин ол өттүттэн баҕар бэйэҕэр оннук даҕаны ыарыыны ыҥыран ылыаххын сөп. Оннуттан бастаан иһин биир битэмииҥин көрүөххүн наада. Бастаан хаан аналиһа, битэмииннэр, гормональный тест, ол кэнниттэн олоҕун хайдаҕа, ыйааһынын, онтон режимин, онтон бэйэн үлэн өттүттэн былаана хайдах төһө күүскэ халайарыттан тутулуктаах уонна утуйарыгыттан, хайыргыттан төһө маннык оттон основно активный спорт баар дуһуохту били боростуой дьиҥэ олох диэн били киһи бэйэтин үчүгэйдик дьаһайдарыгар есть несколько китов диэбит курдук хас даҕаны маннык параметр ол параметры биһи бары бэккэ диэн билэбит ол эрээри хатын араас-араас били туруктартан тутулуктаах буолаа дии хороҕор тутуспаппыт Ну, ол онно чугаһыы хатыахха наада. Уже биһим барыта айыллыннаҕа дии эрдэттэн. Бу маннык гынаха, маннык гынаха спорт, үчүгэй ааһын, үчүгэй утуйуу, базовый потребностарбыт барыта хабылыннахтарына, онтон кэнники үчүгэй сыһыан, үчүгэй үлэ, уонна отон бэйэн бэйэҕин хайдах хананарын Бүттэ. Онно били киһи иһин баланс курдук баар буолуон наада, буолуон сөп. Онно тиэрдэ сатыахпытын наада. Бэйэбит олохпутун. Онно то оҕолорбут кэнин. Онтон ити туруктарга уйулҕа үөрэҕэ, холобура психология, туох ньымалары туттарый? Ньыма элбэх. Үчүгэй баайытык олорон эрэ Уопсайынан бастатан туран киһи кэпсэтиэхтээх. Киһи кэпсэттэҕинэ анализтыыр ол бириэмэҕэ. Бириэмэтигэр онно анализтаан баран таһаарар. Таһаарары ол выгрузка дэнэр. Ол аата эмоциональное напряжение аччыыр. 30% били бэйэлэрин кытта кэпсэтэбит подругалар буолан кэпсэтэбит, дьүөгэлэр, аймахтар, ону оннук кэпсэттэхпитинэ хайдах эрэ үчүгэй баай энергия кэлбит курдук буолар. Сынньанабыт, оннуттан исписэлииһи кытта кэпсэттэххэ, уйулҕа үөрэхтээҕин кытта, либо быраастарга иһин баран чөбаатык жалобщик гыннахпытына иһэр. Чөбаа хайдах маннык состояниелаах буолан киирэн барабыт. Хин биир таххар. Бэйэбитигэр тута сылдьыбаппыт уонна бу куруутун күүстээх баай буолан сылдьыбат буоллахпыт. Та куруутун олох маннык хайдах баҕарарбытынан буолбакка эрэ иһин биир ол дьайыыттан иһин биир хайы буолбут хомойобут, туохтан эрэ долгуйабыт, онтойбутун таһаарыахпытын наада. Санаан итинник это не означает быть слабым. Бириэмэтигэр баарсаҕын, уонна бириэмэтигэр онтуйгун бараҥҥын ол исписэлиискэ таһаардаххына, чөбаайдык киһи намырыыр напряжениета, уонна бу миэхэ көмөлөһөр киһи баар эбит, ону бу киһи кытта мин бэйэм бэйэбэр көмөлөһүөм диэн үчүгэй өйдөбүл кэлэр. Онтон методтары эттэххэ, осунан психика киһи өйөм айыыта санаата киһи тугу эрэ атыннык гыннаҕына уларыйар. Оннук эрэ уларыйар кыахтаах. Бу мин хаһытаатахтарына куотан хаалабын, уонна куруутун оннук гынабын уонна атын туоҕу билбэппин, атын ньыманы билбэппин, оннук диэн буоллаҕына киһи оннук элбэх баайыттан саһан даже маннык били фобическай били атын дьону кытта алтыһахпын кэстэхпин баабаппын куттанабын кинилэр кутталлаахтар диэн били хабыллан хаалан сөп психологы кытта уйулҕаһыты кытта кэсэтэн мин атыннык хатаан гыныахпын сөп эбит бу хабыллыбытым бу мантан сылтаан хабыллыбыт эбиппин диэн оскуолаҕа үөхпүттэр буллинг баар мөхпүттэр ханна эрэ уулуссаҕа уопсанан бэйэтин били опытын үчүгэйдик хаһан көрөн чинчийэн уларытыан наада биһиги олохпут тухары итинник ситуацияларга түбэһэммит хас биирдии оҕо, хас биирдии киһи, хас биирдии атын подросток в основном күүскэ били именно ол бириэмэҕэ хайыр дьайар. Онно били киһи аһаҕас баҕайы, онно подростоктар били улахан бу билигин кэлэр олоҕу. Маны хаамыы ыарахан бириэмэ дииллэр уйулҕаһыттар ити бириэмэ. Тоҕо диэтэххэ уларыйыы элбэх баай бар. Ону мин хайдах буоларбын быһаарыныахпын наада бу подросток эрдэхпинэ диэн. Ону ол бириэмэҕэ баар выводтарын, бэйэтин туһунан выводтарын кини уларытыан наада. Өссө ньымалар оттон уопсайынан эттэххэ проективный методикалар бааллар, ол аата киһи уруһуйдуон сөп, творческай били арт-терапиянан дьарыктаныан сөп, ол когнитивно-поведенческай терапияны билин ити кэсээтим сөп, ол аата дьарыгынан тугунан эрэ били уларытыан сөп. Онтон Отон элбэх баай оннук ньымалар бааллар. Уонна үксэ кэпсэтии. Үксэ кэпсэтии. Танцотерапия диэн баар. Араас инник творческай өттүнэн терапия бар. Уонна оттон суругунан терапиялар бааллар. В основном, конечно, туох кэпсэтии уонна били обраһынан үлэлээһин, уонна бэйэҕэр били туох уларытаан өй выводтаргын уларытаан. Эн була холобура эти ровно ханнык эрэ биир ньыманы кэпсии олордоххуна эттин дии маннык практикалар биир киһи кэлбитэ сабыллан хаалбыт диэн. Онто ханнык эрэ түгэҥҥэ бу киһиэхэ эмиэ сүбэлииллэр дии. Бэйэҕин иһиллэнэ түс, маннык кыратык сабылла түс эйгэттэн диэн да. Оччотугар инник сыыһа да хайдаҕый? Сүбэ быыһыгар киһи мунан да халын сөп эбит. Ол иһин уйулҕаһыттар били сүбэни биэрбэттэр. Киһиттэн бэйэтиттэн ыйыталлар. Хайдах баҕараҕыный? Бэйэҥ хайдах чувствуйдугунуй? Хайдах гыныаххын баҕараҕыный? Уонна хайдах буолуоххун баҕараҕыный? Ол эбэтэр ити киһи олоҕугар мэһэйдиир оннук кэпсэппэтэ. Онтон сорох дьоннор били олороллор уонна итинник бэйэҕин үчүгэйдик иһит уонна бэйэҕин үөрэт чинчи диэн оттон хас биирдии киһи оннук гыныан наада буоллаҕа дии ханнык эрэ бириэмэҕэ уонна үчүгэйдик бэйэтин билэр киһи били бэйэтин баҕатын толорор бэйэтэ дьоллоохтук олорор билин информацияны элбэхти киһи онно-манна барытын успейдан баҕарар онно-манна барытын успейдан гыныан баҕарар бары көрдөххө бары наһаа маладьыастар олох бары барытын сиспиттэр социальный ситиминэн көрдөххө Ону тохтуу түһүөххэ наада. Бу миэнэ да, мин баҕарабын да маны. Бу мин маны кырдьыктыы истиҥник маны тулустахпына олох дьоллоох буолабын да. Хор дьоннорго дьол диэн араас-араас буоллаҕа дии бэйэтэ атын мынык туохтаах атын хартына. Атын киһиэхэ оннук дьол мин миэхэ бассыман сөп. Ол иһин кытаатан үчүгэйдик бэйэн дьолгун буолуоххун наада. Уонна ити мин санаабар олох олох устата чинчийии. Бэйэни чинчийии диэн наһаа интэриэһинэй уонна киһи олорорун тухары уларыйар. Уонна олорорун тухары үчүгэй баайдык бэйэтин чинчийэн, булан, үчүгэй баайдык онто кэнники кэмсиммэккэ эгин олоҕун утааран наада. Мээнэҕин. Онтон ити общество дьайар күүһүттэн хайдах харыстаныахха нааданый? Холобура ити эн эмиэ этэн аһардыҥ дии. Син биир бу холобура көрөр тулалыыр эйгэбитигэр холобура хас биирдии киһи били нууччалыы эттэххэ успешный успех көрдөрөр тулата барыта дьол онно холобура ити дьайбатын курдук киһи бэйэтин хайдах харыстаныахтааҕый Ити үчүгэйдик тиийэн кэллибитти биһиги ити тревогалар туһунан кэпсэтин хаалаабыппыт. Оттон билин замкнутый курдук круг курдук по идее били итинник наһаа аһара эккирэтистэххэ итинник туохха турукка тиийэн кэлэххэ онто алтан депрессиялаан или бэтэр онто алтан итинник тревогалаан киирэн барыахха сөп. Ону киһи бэйэтэ били этэбин дии үчүгэйдик уйулҕаһыты кытта элибэтэр бэйэтэ чинчийэн быһаарыныахтаах. Ким да киниэхэ кэлэн эппэт. Эйиэхэ бу наада, эн маннык буолуохтааххын, или эйиэхэ бу сөп түбэһэр, онно эн маннык гыннахан да дьоллоох буолаҕын диэн буолбат. Киһи бэйэтин кытта сибээстээх буолуохтаах. Телесная терапия диэн баарар бомдан кэсиппин Телесная терапия диэн хороҕор бэйэбит даже били эппитин хайаабаппыт, чувствуйдаабаппыт, сатаан билбэппит. Ону билиэххэ наада бэйэтин истэр киһи үчүгэй баайдык ол оннук тоҕо наһаа күүскэ били ылыммат итинник дьайыыны. Онно итинник дьайыыны наһаа элбэх киһи чараас эйгэлээх элбэх билиитэ суох уонна атын дьоҥҥо ылларарын атын дьоҥҥо ылларар маннык туохтаах. Дьону дьону били мөхпүттэр, олох атын дьону истэ сылдьар, иҥин эрэ буоллаҕына оннук отон ол дьайыыга түбэһэн хаалыан сөп. А так күһүн биир ити СМИ туохтары куһаҕан ити тон куһаҕан били передачалар им бааллар бытта. Оннук гин аҕайатан көрүөххэ наада, ужастары аҕайатан көрүөххэ наада. Үчүгэйи маннык бэйэн бэйэҕэр быһаарынаҥын үчүгэйи Хааллараҕын. Үчүгэй привычкалар им бааллар бытта онтук онтукаларгын үчүгэйбээтик сайыннарыаххын наада. Оччоҕуна наһаа оннук атын чаттас киирии оһоҕо. Бэйэн искиттэн били стержень диэбит курдук да тохтоох буолуоххун наада. Опора на себя. Вот. Оннотон онтон наһаа хомойумуоххун наада. Онно атын дьоннор атын дьоннор мин мен диэн буолар. Октябрина, үлэн уопутуттан үллэстибиккэр махтал. Өссө даҕаны биэрибитигэр кэлэн дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэн санааҕын тарҕатаргар баҕа санаабын этэбин. Улахан махтал. Маннык түгэҥҥэ дьону аһаҕас буолун диэн специалистэр ыҥыраллар. Онон туох эрэ уустук түбэлтэҕэ киирбит дуу эбэтэр бу ыктардым, бүктүм диэн сананнаххытына чугас дьоҥҥутугар уонна доҕотторгутугар санааҕытын үллэстэ сылдьын. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаһын, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.